Blechman an edeelek, gant Christian ar braz. Noz eus ar pelgen war dro hanternouz. Emañ mo tisken deus pen an dorgen, l'er mon eus koaniet da maik ti papi a mami. Gant ma zut am ur c'hoar Lena e komzon deus amzer vurzudus nedeelek, ar boued mat vel just, an urs da chom pelloc'h dirag an tele, evit e chui kinkla ar vein nedeelek, ar fet ne vo ket skol a ben dek devez c'hoaz. Ya, un amzer blijadurus a laouen eo hini vakansou nedeelek. Me petra eo poent huelan devejou i spicial zeip ave al levenez e libar. Petra la var fer c'hwi. Evidon me avad eo skler an afer. Ar poent hud ma ve dispaket ar profou duz ar mintin en dro d'ar sapin. An eo. C'hoar egante zo brao kenan ie, diskouez an hed ar vignonezet dan amezeien zur. Me evidon neus nitra gwelloc'h eget disken, mitin abred, var beg da viziet treid a dijoloi ar pakadou strewet var a leur, tiket en nou bihan speget utto, on an oioù varne. Tadik, mamik, Lena, Maeva, hag ar yohadennou da heul, ar c'hoarzadennou, ar birvil, ar rubanou hag ar paper golo vernia e korn ar zal. Ma, ne vo ket pell da hortoskin, mal zo varnon. Pazon germad avat, daoust an eve feket ar poent gwella an eurvezioù a rok, leun a spi a espérance, ur mare maza hon sperejou e belbi, dre force empena pez a vo profedeom ar blama. Pe ne vo ket. Daoust hag e teuio din ar c'houfrig devedeou Harry Potter, hir gortozet, ar vilinavel da zevel da hunan? Daoust a profedevo da Lena ar bern traobi an goulennet digan an ta nedeelek. Var a glevan digant ma mignonezet skol eo ar memes jeu e pep famil, e bresken neziom ol gant an draze. N'emañ ket pell deus un ti bremañ. Seder e valeon ma hed ar stret, fresk e on yen zo ken, heb beas klas, a pa zaver e ben e ve gwelet bolz an neon en ner, leun a steret lufr. Ben a c'hoaz e raio skorn zur, e metadik. Lena zo vale dirazom o vouskan a ur gant a wenig deske gantier skol er zijun tremenet. Pelec'h an edeelek, pelec'h an edeelek, e ma c'hoaz kreiz ar steret, e ma c'hoaz kreiz ar steret. Ma o karga e slegel evidon ma rokpel. Ya, an edeelek, pelec'h an den kevrenu ze bremañ. Daoust hag ema o treuzi an e honder gant e girvi hag e slegel karget leun a brofou. Ur mister avat. War an douar et tiskeno dre ar chiminel tremeno. Dre ar chiminel? Iskis? A penaos era e gont evidemment e barz an tiez huel emañ mo tremen e bioude bremañ? Hag evit beha e pep korn ar bet ar memes poent? En devechou tremenet er skol neus bekoz, skol slaret, nemet eus an traouzet. A petra vo profedit? A kredi a rez en ta nedeelek? A daoust hag ez eus an eon? Bazud a lavar neus ket an eon, eme Elizik, merc'h hor skolerez. Ze zo traoù ijinet gant ar evraz. Me penans e ouzon da vat, eme Gaurintin. Evidon, neus tu ebet da c'houzot a gen e gwir peget. Ze zo traoù gret evit bount ar gwerzh war ar varadourez, eme malo an ekolo dedro. Konvers trakin. Pen ar c'hlas e landerne ma edat. Golo e doen a banelou heol, prevechou zer enner, koulz hag entran, ter pefet er poubel en dizinvel gante. Me zo sur ez eus an ean, eme katel eus ar hor morvan. Ma zut, ne ket gant en resa a helfen paia avitout ar profouze. Petra zon geste, Victor? Bo, gant ma vo digas e din va c'honsolen oui, non ket gwal nec'het deus pler e teuio. Evidon avat, ne meus ket gret va men o c'hoaz, a me en tual da eizlo a dija. Na ma c'hoar ken nebeut. Petra vern a ben a fin. Chometre daou ne zis plij ket din pa zonjan mat. Plij da ra din ide an den brokus, gwen e varo, gwisket e ruo, treuzi ar bet, dizamant diouz ar yenijen hag ar skuiz der, evit bras a plijadur bugali ar bet. A vechou eo gwelloc'h non pa goudoudre, gav ket ur? Dirazom e ma Lena o kerzout hag o kana a wez izel. Profouvo vit pe bini a plijadur leizenti. Ya, plijadur leizenti. N'hellan ket padout kin. Emañ di gweet. Dre prenez ar salon se ve gwelet skleur ar garlantez lutigou o vlenka. Gwech war elum, gwech en de valijen, klik, klek, klik, klek. Didrouz ar harter.
goule benag c'hoaz o tevi, hag ouz moger ti an avezeien un espèce stad ne deleg o pignet an er dre ur skol gordon. Pouf, zo de kavant sur trao. Ali bugari, ki do klut brema, va c'hoaz vo heole dari, eme an tad. Min din abre dei, noz a zo c'hoaz. 3 millénaires vedon gant a c'hoant disken an traoù. A rabat o war trouz avat. Ur zel war an dihuner, 6 eur tri vernugen. Trei distrei an em gwele. A rabat stourm, ne vinket evit kousket kin ar mintiman. Zevel a ran, ditrouz, gwiska ma zeinouz, a disken gant ar skalierou, gustad en davalijen. Tal ma rav a halonik, e kichen vez klevet an tad o tirochal. Trouz ebet o ton deus kam lena. En em gavet en traoù e santan yinder a leur karele din an vez rei noaz. E pen an trepas ser zalvraz, ema ataou a lutigou var ar venedeleg o vlinka, evel o hervel a hanon. Zural ar in bel lachet der danous, ti malo an ekolo, a zonjan. Goustadig ez an pellor e trezeg an tenzor. Malo son dou, boul reuren, ma dou beniget, spontus. Din dan ar venedeleg, neus demet delius sapin. Petra an diaoul, a meid a glas ket pep korn ar zal, tre laten mazon. Seurt bet. Gegin marteze? Nitra. Zal televien e kichen? Bleu. Mez morvat, a zonjan, marteze oa pres var a bolo migru, amzer bet d'antre a lentiez. Digeri ran an ur, hag ur zel mez var ar balkon hag a lirs, goulo ive. Peler mantan e delek, kan a oen hegas ez lena, an e helanket kas ne ikuit deus va fen. Petra zo c'hoar veet, Petra ober, a me ve fet da zon c'hoaz? Non, gredanket. Un dra bennak zo c'hoar veet, anet. Didrouz e pignon buan d'an er. Kousket mik eo va c'hoar, neus ket et dortal daou di huni nei. Lenaik, chilaouta. Petra zo, e mein ur frottai daou laget. Neus nitra din dan ar ven, prof ebet. Ar ven, pes ur gwezen. Ar ven e delek gin a weges. Sevel ar eifen adoltrum. Ar ven e delek, nitra. Oh, madou, deus da velet. Arabat di hunitadig a mamik, sioul. En em lakad a rad a wel a dir a garvest ar ven dibrof. Tost eizere, da maik e vo deiz. Petra vo grit, lavar da dadik a da vamik. En em sonjal ar an buan, me o c'hoar vraz, din me da c'houzout Petra ober en darvout tragikman. Pas, gwell ar leuzel ane mez deus ar jeu. Evit poen. Ne meus ket echut va frazen pa glevan trouz kan medou er pors, o pignat gant ar skalierou hag o skeiz kan ouz an nor. Ah, Theo, deus treta, buan. Deom barz ar gegin. Louise eo, an amezegez, kamarad e skol Lena. Ne ket tremenet ar boloum rud reizik en eubet, tre lat e doud eo. Petra ober. E harter ve c'hoaz nino gochom, er streduellor, a perik un tammig pellor. Deom ta da velet ne, gwisket buan ur bragou, ur stammen. Ur vantel hag ur skerb, peb ar evotou, hag hennent. Goulouzo e kegin ninok. C'hwetellad ar alena, hag kerken e teus ar prenest fas rond an amezegez. Deus buan disken, c'hweive. Ar memestrati perik, a oa c'hober mandon diragedi. Tad ne deleg ebet ar blomman, me Petra zo digouet gantan. Peler mantan ne deleg. Petra ober. Ne zavo ket on tud dar o naver. Ar memestrati Louise. Ta ninok neus paket un torta derti an amezek, e mein ur c'hoarzin. Ne vo ket gwelet e fri ar o geneger. Nagini hi mam, ken a bafet ma ve gant tout de louzou a gemer. Mam perik a grog da c'hwerer gant il labourin firmioris, a ne vo ket distro ar o kreste. Setu. Divizet kerken gant eom sevel an tamm en klask, ouspen nervez a jom neom, e kaoti ninok e mam. Ur pelgomzer hezouk zo gati, kortozit. Pelgomzer in da gatel er roc'h,
de ran eus be profet d'ailleurs pel gomzer dija. An mama en hiveren. Da velet da gain deus bet en rabenak. Pa goms ninok eve senteluti. An I gossa hag an I digordi a hanon meo, a bel. Neuze, petra deus laret? Kaset on bet da sut al gant imam. Petra, profou, evel just ez eus. Di huni a hanon d'an neurman vidze? Gortozit. Gwellom gant ron an er forz landerne. En ez ive neus ar pel gomzer dean. Bip, bip, bip. Zenir a ur vech hag eve kerken respontet. Te ken neubet? Ma. Bon, oc'h morvan e tremenet, amman hag ar forest neket. Deus plertu an tan edelek, eme Lena. Deus arret zur, eme Berik. Klevet meus lar ze. A peler ma arreter? Ba, aze, en tuman, a ror, landi, Montrolles, Paris, pelor, eme Ninok. Setu errank be a zachet ar boulomeg en tubenag etre a ror hag amman, zanjiket? Logik vefe, non? Allez, diom da glas var eler, burn! Setu ar pem ma hanon menent, disken varzu an elon, a daou trezeg a reter varzu landi. Bododoum, reklet eo Louise a kouet var reblanent. Diwalit rielet eo anent. Ama vefe c'hoarvezet ur gwal zarvout dean, eme Lena. Emam c'hoa se faborzioù landerne, yen eo din d'an va mantel redano. Klemichet a revien Louise a Lena, keun ganto non pas be a chomet er ger. Peur, eme Ninok. Manon eus ket kavet nitra a rok hen plouedern et eo men dro va oc'hiz, pas rok. Hag e kerzon pelloc'h a hedanent. Sa va dur braz bet bremañ, nemet tiez, amman hag a hon. An elon o redeg war an tu diou. Gwei. Peller mant an edelek, a ni om pem da gant kan a oen droch Lena a vozul, war an dour et tiskeno dreer chimin al tremeno. Didud an ent, ur harbenag o tremen gwechel amzer. A eus d'ar gwei di razon me krog an heol de zevel. Eriom en ur hand plek, un tam lech ar zao war an tu diou. Un huchaden. Deud amman, zelit petra zo amman. Eme Louise. Tostad arion. Ur l'an izel war bord an ent, brouskoat en tual. Hiboud an elorn ve klevet pelochik. Zel? Petra yon draze? En doufles, trifakat gant paper liou. Paper ru gant boulou a skour huel var varno, paper malior ar profouneye. Tostad arion, trelatet tout da zelet. Ya, profo zo bars. Zelit, an eus o varne, Erwan, Enora, Maïva, evident e fe hennes neze. Ur zel en tual da hle a gwelet a reom un toulat pakadoual hevel strewet et ouest kar gwe bihan var a bodou giot. Ped an eo ez eus, tregon, triugen, kan? En em lakad a reom da redek, bervelin om a da zastumene. Ur youraden, zelit, an daouman zo ma hano skrivet barne, eme Berik. A ma hini var a remman, eme Louise. Dimeive, youhou, a huch Lena. Met deus peler et ur ol, un nehet an dister a zo gant Ninok. Zelit amman. Roudou a har a vez gwelet o locha deus an ent, o vont dreist ar c'hleuk, roudou a dare er broskoajou, geot breset trovadro. Ur har zo tremenet re amman, risklet en eus var an ent skornet hag e dreist ar c'hleuk, eme Berik. Ya, pe un ovni e vefe, petraman ur blanedenni kwezet deus an oapl. Deom pel or trezeg ar ster. Goude ur penadi genem gavom ol e bord an ent. Petra peus kavet? Seurt bet. Bleo genin ive. Kazek. Nitra ar ster keneubet. Pelec'h mant an ededek, pelec'h mant an ededek. Ma, poen vefe distrei. Da maik e vo dihun an tud, hag e krogin de ve a nehet. Gant tout an trao a vez klevet en tele bremañ. Setu pebeni da zastum mar profou lakedean a daou trezek ker. A petra vo gret gant ar real, emezon. Amman e vin skouach e dreist ar c'hleun. Ad kavet eus Ninok ki son piouzom estramman. Tos naver e pa e riom en ti. Goulou ebet, nag en trao, nag en ner. Mort. Lena dit eus ket kollet amzer da zigeri fakadou. Zel, dres pez moa goulet e gantan. Un toulat c'hoarioù a leurioù hag ul lenner en petri. Dreist. Evidon ar memestra,
azema an devedeu Harry Potter, cool sa garvilin avel, heb kont armadigo. Nec'het eo Lena, kalon dinerene, hag ar pokez bugale o c'hortoz o frofou nedelek. Red vefe ober an dra bennak vite, ket? Drest an ampoen e tisken tadik gegin. Neus e bugale, kousken mat peus gret? Me, petra zo, gwisket ur dija? Neus a ket mat genor? Zel ouz Lena a heje diskoa. Ma, gwell ar diom displeget an afer. Chilaouet. Pez a vo gret eo mont dit da zastum ar pakadou a kasane d'ar vugale an avezon. Deom buan, amzer din da evar ban e kafe, me mestra. A tenet an auto eus ar c'hardi a daou e rout. Sel, azema, gouler plik. Non ket be pel o tastum ar pakadou. Pevar zeget rugen zo etre tout, eme Lena, a war konta mat. Zelit, moi ket gwelet mat, amman zo skrivet bientout entran chomler a vugale, dreist. Mo se vo ez a war ar domp. Zelit, moi ket gwelet mat, amman zo skrivet bientout entran chomler a vugale, dreist. Mo se vo ez a war ar domp. Drevon ez eus gantadik ur plan landerne voest mon ego. Ema an ol chomler hiouen tuman eme, zur ne vim ket pel. Ya, hez de laret, me diez ort d'ober evel ma velaret. Tost kreist eo pen em gav an merger, goude be a c'hoariet tad nedeleg, a glei hag a ziv, dregus pa vezetu, o kao digarechou toul, bep tro ma vezetut war oz reujou. Rentelom, on tri. Diraganti ma Ninok, Louise a Perik o hortoz a hanom. Neuze, ale, deuit en tid a ever bani chokolat tom. Chilaouet evo a heleier, mar tez eo desket en drabenak, emetadik. Kreiste. Tinta la raton kineg a heleier, fulster un tamm e pepler dre ar bet, tangwal en un ti, derdanos e rosporden, serret evo ur stal produi armach evit an arsenail, kantregon den o labouredenni, freus e karter pontanez en ebrez derdanos o toioù devet, ur von bezen zo be kavet dirag radar breiz e loperet a distruget kerken gant servichou e spisi an arme. Neus nemet fulster er bedman a zonjon. Ur goulenn a berz ar cherdi landerne bremañ. Hop, chilaouet mat, emetadik. Diskret zo war un den hag a zo bet gwelet o kemer TGV Paris 6 eur man unan e gar landerne, gwisket e oan den gant un habitant edelek sautre da roget, kinjet da blons e de fas, da gredi eus vefe liamet an dense gant ar fer radar breiz, pel gomzit mar plij dan niveren seitek mo peus gwelet pe klevet en rebenak doetus. Ma, ar stlegel, steuziet, ar profou a slabez en natur, ar von bezen, ar bolomik glorazet o pinet en tren mintin a bret. Rez o re evit ma fenig bugel, zel da ran eus a real ken kollet a distur a me. Ne ket ar mintiman a vat evo diskuliet kevrin an ta nedelek. Ma deve fe deom martez e mont betek ti an ar cherien, petra zonjit rui e mezon. Gortos. Chom an merger vit poen, va c'hoaz vo gwelet. Etretant vo lanset en klas gant on skipalye gamman, eme Ninok. Ya, setu. Neus ket ur strolat ken fall a hanom ben ar fin. A gamman vim tout betek fin ar vakans ou ket? Club des 5 landerne, quoi, eme Lena. Ya, dres. A warler, e vo skrivet de leor genom, hag e teuim devia skrivan yerien vrudet. Dreist. A pu sortil vo roedian, eme Perik. Ma, plerman tan edelek vel just, eme Ninok.